Cuando hablamos del animal más rápido del planeta, se nos viene a la mente los guepardos, así como las águilas. El escarabajo tigre es conocido por ser un superdepredador, también es conocido que se encuentra entre los animales más rápidos. En referencia a su peso y diminuto tamaño, sería lo equivalente a una velocidad de 810 km por hora de un humano. Pero el animal más rápido del planeta es un ácaro. Una persona corriendo a la velocidad de este ácaro, tendría que tener una velocidad de 1300 km/h.